Mũyũmbe wa Mavoko Patrick Makau nĩwaweta kana ndeĩsa kuma kyamanĩ kya Wiper o tondũ imwe sya ndongoi kyamanĩ kĩu isukumĩĩe akinye nza nũndũ wa ũkwata mbau mũtalatala wa kũmũvetanga ũtongoinĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, vala Makau waweta kana ethĩĩtwe kyamanĩ kĩu kwa ĩvinda yĩasa na ndesa kumw'a vo nĩkwĩthĩwa ndongoi ii inamwĩthĩie ekalĩle kana eekĩie mĩsingi ya Wiper. Makau aneneie kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mathunyanĩ Seikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, vala atongoi kĩvathũkany'o evo ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu na Seneta Enoch Wambua, vala makũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwosa ũtongoi wa nthĩ mwakanĩ wa 2027, maiweta mũsumbĩ wa oyu William Ruto nĩũemetwe nĩ wĩa. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Patrick Makau, mũyũmbe wa Mavoko, nĩwasũngĩa ndongoi na amemba ma kyama kya Wiper ala mekwenda evetange kyamanĩ kĩu nũndũ wa kũkwata mbau mũtalatala wa kũmũvetanga ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kuma ũtongoinĩ, vala waweta kana ethĩĩtwe angamĩte na Kalonzo kwa ĩvinda yĩasa na ndeĩsa kwĩtĩkĩla amemba ma kyama kĩu na ala waweta ta manamwĩthĩe kyamanĩ kĩu mamũvetange kyamanĩ kĩu nũndũ wa mũũngamo wake. Huyu ni organizing secretary, na iko watu wameanza kuleta vita katika nyumba yetu ya Wiper. Saa zingine lazima kwa nyumba, lazima hata ukiwa na watoto wengine wakuwe na different opinions, na wakiwa na different opinions, usianze kusema utafukuza watu kwa chama. Na wale wanasema watafukuza watu kwa chama, hata wakikuja mbunge, mimi ndio nilikuwa nawaonyesha mahali choo iko, mahali wataenda kukula, mahali wataandika bills, na sasa hivi wamemea pembe mpaka wanapiga watu. Nataka nikwambie Mbui, waambie hii chama ya Wiper ni yetu na tuko ndani kuishi. Na nĩmũkũlya inyuĩ andũ ma Seikuru mwĩ va? Ũkathi Kĩtũũnĩ ũkethĩa simba ilĩ syũĩsaa mbũi syaku, na waumĩla iisembu na simba ũmwe ikwatw'a ĩsenengei. Yo wamba ũaa simba ũsu ĩsenengenĩ kana ũaa ũyũ ũsembete? Wamba kũaa ũyũ ĩsenengenĩ? Kuma nalika Wiper neeawa Ruto must go. Gachagua must go. Aĩ na yu maendete Gachagua akwatw'a. Makau naĩ makotha kwamba ũmina na simba wĩ wayani. Makau aneenea kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwawa kĩsionĩ kya Masungwanĩ Seikuru Mwingĩ ya ĩũlũ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ndongoi kĩvathũkany'o syĩvikĩte na ila syamũkũnĩa mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mwaka wa 2027, maiweta kana mũsumbĩ wa oyu William Samoei Ruto nĩwaemetwe nĩ kũthũkũma Akenya. Robert Mbui. Robert Mbui nĩ mũyũmbe wa Kathiani, kauntinĩ ya Masakũ. Kũũ nĩkyo kyama kya spika, nĩkyo kyama kya Nzengo MP witũ, nokyo kya women rep witũ, nokyo kya senator, nokyo kya governor, na nĩkyo kyama kya the next president of the Republic of Kenya in 2027, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nayo ve historia yĩkĩiwe. Nĩmwonie twatangaasiwa sikũkũ, ti ũw'o nengĩ? Lakini sikũkũ ĩla ĩtangaasiwe twĩiwe tũikathi mawĩanĩ nĩ kenda tũkone andũ maiapishwa. Na nĩmekũlya-ĩ, mũndũ wa kũũ Seikuru akũnaa kĩvalũa nĩ kenda aĩthye andũ make, na ĩiwe ndakathi wĩanĩ nĩ kenda tũkavute mũndũ ũmwe na tũiandĩka mũndũ ũngĩ? Nayo ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, nĩwaweta kana mũsumbĩ wa oyu William Samoei Ruto aendee na kũkenga Akenya kana ũthũkũmi wake ũtwaĩte nthĩ ya Kenya na mbee, vala waweta kana ũkwati wa nthĩ ĩĩ ungu wa ũtongoi wake William Samoei Ruto wĩkĩte nthĩ ya Kenya kĩvindunĩ kĩnene, na nthĩ ya Kenya ĩkovosw'a nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩmwewie mũsumbĩ ũla wĩvo ũla ũkwĩtwa Ruto wakwasya kana maũndũ ala andũ moneena nĩ propaganda. Nyie ndyĩsĩ ũndũ ĩtonya kwĩthwa ne propaganda. Twĩsĩ nesa kana maũndũ ala maendee ma SHIF SHA nĩ mathũku. Kweli hiyo ni propaganda kweli? Watu wetu, hizi ni propaganda. Ndyĩsĩ ũndũ president ũtonya kũũngama na akasya kana syĩndũ ala moneena nĩ propaganda, economy ya Kenya ĩendee nesa. Amwaitũ, economy ĩendee nesa? Ndyĩsĩ ũndũ president ũtonya kũũngama na kwasya kĩla andũ moneena nĩ propaganda. Twĩsĩ syana sitũ sya university nĩsiendee kũstrike nũndũ wa nzĩa ĩla monengwe HELB. Ndyĩsĩ ũndũ president ũtonya kwasya kĩla kĩendee nĩ propaganda. Twĩsĩ even the university dorms, kana alimũ ma university they are on strike. Kenya ĩendee naĩ, nĩka tweteele 2027, Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua, ũla nake avikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ. Na kama mtu anataka kuwa president, unajua unakutana na maneno mingi, si ndio? Unakutana na majaribio ni mengi, majaribio ni mengi. Watoto wanakutukana, bibi ni wewe anakuonyesha madharau mbele ya watu, lakini unaangalia mahali unaenda, unajua mahali unaenda ni mahali pazuri. So as we are not in the business of picking any fight with ODM, we will not. We will not. Nyinyi bwana, mlisema mtaenda kusaidia mtu tulikuwa tunapigana na yeye atengeneze maneno ya serikali vizuri. Mimi nashangaa kidogo, umeenda kule, nasikia maneno Mheshimiwa Ndegwa anasema, SHIF, SHA, sasa nashangaa, kwani mku, what is this advice that you are taking to Ruto? Ama ni vile asikii, mimi sijui sasa ni nini shida iko wapi. Mwangalie maneno bwana, ikuwe vizuri. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Syĩkũlũ Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.